yn y dosbarth i'r ebolion blwydd yma'n cilch y cyffylau yn yr adran EC, Ymerol Cymreig Teip Cob. Mae Roger Davies yn brysur iawn wrthi yn trio rhyw fath o drefn ar y dosbarth ac ydw i'n y win. Dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan. Do, do. Nifer dechrau yma, ond falle ddim o'r teip sy'ch chi'n ffansio falle? Na, dos am... Be dyn oedd o gynta, be mae wedi dynnu gynta sydd mwy o pwni i mi. Mwy teip pwni, mae lleill yn gryfach i hasgwn yn mwy fel... Chymod, dyn nhw'n teip fi. Mwy teip cob. Dwi'n mach yn siomedig yn safon yr ebolion blwydd yma. Does am llawer o ddewis na fel swn i licio. Yn y safle cyntaf hyn o bryd, jyst i'n atgoffa, yn y pinc yma na Catherine MacDonald. Ie, na, mae o'n... dangos troed y mynydd Trouble. Ie. A mwy o boni... Yndi, yndi. Yn y clas, jyst i'n ddeud. A dyna di adran ec, mwy o boni. Ond dwi'n teimlo mae lot o hyn. Maen nhw'n fawr i feddwl bod nhw'n adran ec. Ac amball un, swn i'n cael gweld nhw mynd i ôl i gart mwy na yn y sioe, lly. Ac di'r clas yma wedi mlesio fi gymaint â hynny, ond mae be mae wedi dynnu fewn, neu be mynd i dynnu fewn gobeithio, yn ymlesio fi, mae o mwy o bwni. Mae'r rhai melyn a'r coesau gwynion wedi troi allan yn gryf mewn niferoedd sylweddol i'r beinedd Roger Davies o Glynebwy i Brydfa Hywi. Wrth gwrs, Roger yn beinedd profiadol iawn. Yn wedi gwneud dipyn, wedi magu enillwyr y sioe frenhinol, y prif sioe Llambed, Glanys dros y blynyddau. Ac Traed y Mynydd Trouble a Catherine MacDonald, sydd yn mynd â hi yn y dosbarth yma. Ie, mae'n heiddiannol iawn, ynddi. A sefyll mae, fel mae fod, dwi'n meddwl, diom di newid. Ynddi, mae di newid un. Hwna ni, a pedwerydd. Ni'n sôn am hwnna, ia, ni'n licio hwnna. Ond dod i fyny. Ie, ond... ie, mwy neu lai, fi'n fath, dwi'n meddwl. Wel, dyma fel y maen nhw'n sefyll ar hyn o bryd. Yn gyntaf, Traed y Mynydd Trouble gyda Catherine a MacDonald. Yn yr ail safle, Mr Stephen Lewis, Dan Ollen Torsion yn cael ei ddangos gen Jamie Edwards. Yn y coch, Graham Roberts yn dangos ar ran Tom, Mr Tom Hollinshead, Neswick the Wise Guy. Ac dyna'r tri cyntaf. A fel maen nhw'n sefyll, Roger Davies yn y cefndir yna. Yn cael cipolwg bach sydyn ar yno eto. Ie, ie. Yn un siŵr. Cymharu, pwyso a mesur. Ie, yeah, ie. Yeah. A gweld dyfalus ydy'n gwneud yn penderfyniad iawn. Mae'n meddwl bod ymddi newid rhywbeth yn yr pendraw llinell, ynddi, David? Ynddi, mae'n newid y dref. Wedi gweld rhywbeth. Ydy, mae wedi newid y drefn. Ia'r brocli, a broc gola. Ia, i symud o un i fyny. Ydy o'n hapus? Dwi'n gwybod. So I can see the judge, Mr Roger Davies, casting the final look at the line-up. He's currently on top of the line. Mae'r Het di ddiosg a Catherine ac Anthony MacDonald sy'n mynd â hi gyda Traed y Mynydd Trouble. Dosbarth i ebolion blwydd yn yr adran ec. At in first we have 1169, this being Catherine and Anthony MacDonald, Traed y Mynydd Trouble. Hold on, Catherine. You have to speak to me now, will you? So the first prize here, Twyddon Lyth Egwyn. Yn eich y dosbarth i ebolion blwydd, Catherine. It's called, it's been tremendous for you. Absolutely phenomenal season with him. Tell us what you've won already. We had a first in North Leach, Tredegar, MPS. He was first in the Royal Welsh and Youngstock champion, gold medal winner and reserve male. And our first year today. And I see Dad's in the audience watching. He is, yes. He's very proud. He was making a little bit of noise then when you come in, so I'm sure he'll be pleased. Yes, I expect he will. Llongyfarchiadau. Lovely, thank you very much.
So hands together. Enillydd y dosbarth i ebolion blwydd yn yr Adran Ec yn Merlod Cymreig Teip Cob, Catherine ac Anthony MacDonald gyda troed y mynydd Trouble. Second, 1167, Stephen Lewis, Dan Offen, Torsion. Third, 1164, Tom Hollinshead, Medwyd, The White Guy. Fourth, 1160, Dawn Groom, Crossfield, Reflection. Fifth, 1166, Robert Island, Fences, Royal Edition. And in sixth, 1167.